Amuna in pag-iman harap kaniya. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله. Ya kamu manga nagpaparachaya, pagtaat kamu pa Allahu Ta'ala iban sin daak niya, panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. Ayaw kamu manaykud sin partawagan sin Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya. Bang niyu karungugan na in partawagan. Inda jinis sin partawagan. Sarta' dayn ha manga partawagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in hambuuk dayn ha manga bidda' in sipat niya dayn ha katan kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in manga sila magtatawag harap pa ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn di ha lawm sin gumi ini, muna-muna na in manga sila magbabang ha masjid. Mananawag-tawag, in miyabut na in waktu. Iban na sin katan, amu in mananawag-tawag harap pa pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagpakugdan sin hinang duun ha amu in aturan diyara sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sarta' duun ha ini, ayaw kamu laung niya manaykud bang niyu karungugan. Ayaw kamu manaykud. In maana niya bang tumawag dayn di ha masjid, subay tuud magsakap in katan Muslim. Bang kiyarungugan niya ra, yari in kabtangan sin diyurungug niyu in bang. Bukun in maana sin pagsambag, sambagun hadja sin simud, di' magad in udjut pamaranan. Tumawag in magbabang, حي على الصلاة، حي على الفلاح. Kari na kamu magsambahayang. Kari na kamu kawa' sin karayawan niyu. In maana niya di' natu' makawa' didtu ha bāy natu' in karayawan. Labi-labi na in usug makawa' natu' di ha lugal piyabidda' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha katan lugal. Amuna in lugal pagsusujuran harap kaniya. Huu sa manjari kaw sumujud ha unu-unu na kabayaan mu. Sabab dihil sin Allahu Ta'ala ha panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan niya dihil sin Tuhan Rabbul Alamin ha ummat sin siya, hinang in gumi ini katan-katan pagsusujuran pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manunjuki pa ha supaya in waktu di' katinggalan. Labi-labi na in sambahayang. Hawnu-hawnu kaw abutan sin waktu mu. Ayaw kaw maluman ha manusiya'. In iyalup mu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bukun siyu-siyu. Tindugan in sambahayang bang maabut na in waktu. Ayaw kaw magpilugal. Suchi in ginlupaan ini katan. Amu yan in subay natu' hitaw ha lawm sin bigi jantung natu', sarta' pag-anggutaan natu' in manga ini katan-katan. Duun ha ini, laung sin Allahu Ta'ala, ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. Ayaw kamu simingud ha manga sila, amu in nakaiyan, diyungug namu'. Sa' sumagawa', wala' da sila nakarungug. Mayta'? Sabab wala' nila hilang in partawagan kanila. Yaun da sila naglilingkud. Bahasa simambag, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. Sampay naubus paruhulan. Unu nakasambag? Way nakasambag. In pagsambag subay mu hikatunay in diyaakan sin Allahu Ta'ala hipapahinang kaymu ampa kaw nakasambag. Nagsambag kaw didtu hawnu-hawnu na lugal iyabutan sin suwara yadtu. Bang kaw wala' da himibal, himinang sin piyangdaakan kaymu ha waktu yaun, wala' kaw nakasambag sin partawagan. Maana niya, laggung in nakawa' mu. Wayruun nahampit. Amu yadtu. Ubus biyaytaan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sapantun sin manusiya' di' tumayma' sin tatawagan sin Allahu Ta'ala iban sin daak niya. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. Sangi'-ngi' piyapanjari sin Allahu Ta'ala, amuin magtikang di ha babaw sin gumi ini. Muna-muna na in manga hayup, binatang, in kita ini lamud kita ha hayup, pagtawagun nila. Gam mayan labi pa dayn ha hayup. Bang di' natu' mausal in dihil katu' sin Allahu Ta'ala, ha wala' pa kita naraak, dihil na katu' muna. Dihilan kita pangita', pangdungug. Iban jantung. Ha supaya kita di' makaiyan. Wala' ku diyungug, wala' ku kita', wala' ku napangannal. Sabab makarungug hadja kaw suwara, mapangannal mu bang dayn diin, hisiyu in tagdapu sin suwara yadtu. Bat bang awn suwara karungugan mu, amuna in ngan niya, amuna in sipat niya. Bihan yan. Makarungug kaw sin uwak magkatingug, misan mu wala' kita' in uwak, matukud mu magtuy uwak yaun. Bihan sa. Mahita', yaun in pangdungug kaymu. Na di' kita pasingurun ha manga sila, amuin nakarungug sa' biya' da sin way nakarungug. Na in sapantun laung niya sin bihadtu, amuna in manga manusiya', taga mata di' makakita'. Taga taynga di' makarungug. Taga jantung way misan pangannal. Sin yaun biyubutangan sin Allahu Ta'ala. In manga sila yadtu, bang mu adtu kita'-kitaun in kahalan nila, biya' sapantun labi pa in dayaw sin ini pangita' nila, pangdungug nila, iban sin pangannal nila dayn ha kamatauran sin manusiya'. Bat bang mu pabicharaun yaun na kanila katan, sa' way hinang. Way hinang. Sa' bang mu pabicharaun, biya' sa kaula-ula in siya yaun tau surga' na magtuy. Bihan in jimajatu ha lawman sin manga manusiya'. Hati niya in manga sila amuin di' magpajatu sin hinang nila piyangdaakan sin Allahu Ta'ala, biya' sila wayruun mata, buta, bisu, iban wayruun pangannal. Sin in yaun dihil sin Allahu Ta'ala ha katan manusiya'. Hangkan na laung sin Qur'an, maha mulia katu'niyu in mata di' hipangatud amuin kakitaan sin bigi jantung in pangatud. Iban sin pangdungug, karungugan sin bigi jantung. Sarta' himibal in bigi jantung yaun dumaak ha jasad niya, himibal, himinang sin piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu yadtu in tau taga akkal. Ampa ra in manga sila, wala' himinang hadtu, asubuhun sila ha adlaw akhirat sin Allahu Ta'ala. أفلا تعقلون؟ Hawnu na in akkal niyu dihil ku kaniyu? Mayta' niyu way piyag-akkal? Gam mayan piyangakkal niyu ha ginhawa-baran niyu. Amu yan in subay natu' batukun. Giyanapan di ha kahinapusan sin ayat biya' pat na kaina. يا أيها الذين آمنوا. Biyalikan, in manga sila bariman. استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم. Sambaga niyu in partawagan sin Tuhan niyu, iban sin daak niya bang sila karuwa tumawag. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. Ingata niyu, in Allahu Ta'ala nakapatiut. Nakapatiut ha unu sin kita. Ginhawa-baran ta iban sin jantung ta. Laung sin Ibnu Abbas, in Allahu Ta'ala nakapatiut ha antara' sin mu'min iban kakupur. Ha antara' sin kapir iban sin pag-iman. In kamaksuran niya, di' kaw mahinang mu'min, ha nagngan hadja kaw sin baran mu mu'min. Subay tumarrang in pag-iman mu. Di' hirihil kaymu sin Allahu Ta'ala in pag-iman, bang mu di' sukatun sarta' pag-anggawtaan mu. Mayta', in pag-iman, hipagtagbak sin Allahu Ta'ala pa jantung sin manusiya'. Awn waktu angkatun dayn duun hiig. Bat in pag-iman, laung niya يزيد وينقص. Magkusug, magku'. Na bang kaw iyabutan sa'bu kimuku', nalawa', miyuklas. Amu na in makahinang nadusa in manusiya'. لا يقتل القاتل حين يقتل وهو مؤمن. ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. ولا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. In sugarul di' makatakaw ha waktu niya nanakaw bat awn pag-iman niya. Mangakkal di' makakkal bang awn pag-iman niya. In tau mamunu' di' makabunu' ha waktu siya namunu' awn pag-iman niya. Katan bihadtu ra. Bang iyabutan siya ha waktu bihadtu in kahalan, siya in kiyaunahan. Hawnu siya mutang. Wala' siya nakakasannangan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in Allahu Ta'ala in nagbabaya' ha antara' sin kita di'